Non arni kangsam hem ta biklo, dak bili po jo. Anta nelitum labangso Hemprek kepalong aphan nelitum kepor-i abang nelitum dopo. Lasi ladak neli ke akaprek alam ke ningje dun-elo kadokave labangso a-Hemprek kechesong along ko-an atovar damji, kopisi klempo abang alangli Union President ningje-etlo, hala abang neli rui damdetlo, non neli rui dam, neli ke appeal-ji pu abang lahenlo je, ahoklo, non sungpiklo Karbi Anglong arat atum, Hemprek aphuthak ta kelongle ajoine non monit along tangka poisa kave pen danglo, school admission ke-en pen danglo, kadokave sungpiklo non rang. So kachesong nangkok, ateng pen kedam kachesong nangkok abangke, lahenlo, nelitum Hemprek abang long daphrang nangkok. So Hemprek kepalongji aphan. Ilitum chohonglo, aningkan aningkan chohonglo, samjin pen, sitame BJP sorkar atum, BJP party atum, alangtum tok-ang tok-ang pen nangchechak. Oh, Tapirgao pen chenglok, Rasta Sing Adi pen chenglok. Apatai tin election manifesto along paklangpon. Halahai chechaklet aphi sitame alanglitum abangke thang Hemprek nangpi aphan abangke thekthek dong aja. Isi ASDC Front pen KSA pen abangke ilitum rat thurpak pen kachesong pen kaprek abidi avelo pusi pini Ningke Throksi nangpleng.